Le roi Marquette Corosier vers Tristram son neveu irier. De sa terre le congédia pour la ruine qu'il ama. On s'accontrait, on est allé en Sud-Galles où il fut né. Un homme de mort à tout entier ne peut arrière repérer. Mais puis ton abandon de mort et de destruction. Pa o'r nos fi, Elis? Mi glywais y milwyr ar y muriau'n gweiddi canol y nos ys tror yn siŵr. Wyt ti'n aros yn hir? Ddim felly. Pan ddoes i'r lawnt, mi droes yr arwydr ar ei ben. A gwelwch, dydy'r tywod i meto dros ei hanner yn y cafn. Rhaid felly mae rhyw hanner awr y bym i yma. Ond oedd y dawnsio'n hyfryd ar y lawnt. Roedd marchog yn y Ffrainc wrth ei bodd. Mi glywais un ohonynt yn syni cael dawnsio ac i ten ar faes yn Arfon. Rydyn nhw ddim yn nabod ei llys chi, madam. Mae'r music yn darfod. Ar eich chi ddawnsio, madam? Ar goron drom ar fy mhen. Rwys garian fawr fel pabell am gwmpas. Hyd yna di ddawnsio Ffrainc rhaid oedd ysdwyddach na hwnna. Llywodd i ar gader oedd fy ngwaith i heno. Chymryd lle'r tywysog, tra fo'n teuddi cartre. Dawnsi, ddathlu'r cynrair a Ffrancwyr Aberhonddu oedd hon. Does neb fedr ddawnsio carolau Ffrengig fel chi, madam. Pan ddaw dawns y briodas bu gofyn i chi arwain. Fe wnaethoch ymriodas bob un o'r plant. Gwna, bydd ddawnsio fy mhriodas Dafydd. Ac ai ollwng eich gwallt chi, a gripo rwan, a drefnu chi gael cysgu? Gwna hynny, Alice. By'r goron yn blinder ar fy mhen. A heblaw hynny, rwy'n hoffi cael crifan ngwallt. Le roi Marquette Corosier vers Tristan son neveu irier. De sa terre le congédia pour la reine qu'il aima. Da gen i modd gawn di hynna. Marie de France, madame, gen i chi y dysgais i hi. A minna gan fy mam. Roedd hi'n aros gyda'n haid yng Nghaerloyw. Ac yn canu cherddiesop a'i dysgu y mam. Ac fe glywed eich mam hi'n canu stori Tristan? Do. Rhaid
dysgu mi. Mae'n stori rhy drist i heno. Mae Mari'n canu fel merch o'r wlad. Ym teimladau ni. Ein hofnau'n hiraeth ni. Nid fel y beir dysgedig sy'n glyfar ac oer. Fe ddysgodd gan y beir dysgedig. Roedd hi gystal bardd y Phrydydd y Moch. A'i Ffrangeg yn haws i Gymraes na Chymraeg y Prydydd. Pa bryd ydaw bardd Cymraeg i ganu i ferched yn syml? Fe ddaw pan ddaw tafarn i Gymru. Mi glywais fod tafarn y Morgannwg. Sa contré, Dyr o lonydd i Dristan ag Esyllt. A gorffen yng ngwallt i ar frys. A'i Ffranc o'r y Trista, madam? Fe ganwyd yn neau Cymru, ond sŵd gael wyl ffwt ne. Rai Cymru a'i Ffrainc yw Carllion. Pan edrychai'r wyliw'n brewis. O'r ifanc hoiw a charthinog. Ail Tristan y gwela i ef. Madam, beth yda si oedd o le? O'r ffenest i'n ngwallt i engeth. Sbiwch y drych pres. Fwy bleth fel esyllt y hunan. Mae'n wefus yn gweud i lle trawdd eich modrwy. Bydd i flas yn ffrwy'n eithafod. Rhoes ti'r gwyn a dewais i geidwad fy mhordd. Welswch chi monyn trwy'r ddwchelyd? Oedd y ddain, cysgu'n braf i'n bob ochr i'r drws. Ceidwad y porth yn cysgu. Gaf i deffro nhw, madam? Pa raid? Gad iddyn nhw gysgu. Cyfori'n galan mai. Mae hi eisoes yn galan mai. Bydd y llanciau'r llancesu drawr y bryniau, yn dawnsio law yn llaw o gwmpas y fedwen, ac yna'n diflannu'n ddeioedd cyn ei dwy'n hi'r hendre gyda'r wawr. Mae llanciau'r wlad yn cael hwyl hefyd, madam. Fi os ti gyda'r llanciau, Alice? Wrth gwrs, yn 15 oed. Fiwch chi ddim erioed yn y fedwen? Merch i frenin oeddwn ni. Yn 15 oed, mam i dwysog, a llisgennad y berffraw. Rhoddais fy nghroth i wleidyddiaeth. Fel pob merch brenin. Mor llonydd yw'r coed. Chlywai o sŵn y môr. Rhaid bod mennau ar drai. Mi daflwn i faich brenhines ar noswyl glamau fel hon. Wyddos ti ddim beth o ti'n ddweud. Cymer dy ganwyll, a dos i stafell addwelu. Pan i ddim cysgu am dro. Mi gyda fy llawrys fydd arna deisio di. Nos da, dwi gyda chi, madam. Diw am airydd gadw. Os da. Arglwyddes? Clem. Tyr di mewn. Fe gedwais dy forwyn yn hir am unau'n disgwyl. Heddiw, pan ddaw gola dydd,
Bydd fy mrawd yn hwylio i Ffrainc. Beth yw hynny mi? Hogyn wyt ti o hyd. Rwy'n 5 ar 20 oed, ac yn dad i 4 ferched. Wel ai, ma'n o ti fydd ond yn grymffast o hogyn a glwyfwyd. A'i ddal yn garchar o'r rhyfel a ddwy'n yma i'w dendio. Llanc tra gwyddoli. Beth am dy frawd y brenin? Pa ots os ai y Ffrainc? Dim ond mae dyna'r pam y cedwais i'r forwyn braidd yn hir. I rwystro i mi ddefod yma. Gwely Llywelyn yw hwn. Mae perygl yma. Pe gwelsaid na fed fychan ein o'r cyngor di'n dianc o'r lawnt ar ddawns, a dweud wrth y tywysog, y pwy wyr ar brenin yn Ffrainc, pa ddrwg na wnau? Beth e gofni? Welodd neb fi'n dyfod. Roedd ceidwaid porth ystafell weithau'n cysgu. Ai ti ac ymysgodd ei gwyn? A rhag ofn, nath eitha mor eid. Rai ti ddim pryderu. Rwy'n un o'r teulu ers tro. Merch i ti ar tywysog yw'r wraig weddw fy llysfa. Rhyswch ferch i'n cymder ym wraig. Roedd e fi'n nawr ferch i ffab. Mae rhaid yn bod ni'n perthyn rwsy. Treni nad yw'r ferch yn hun. Isabella? Mae'n 8 oed. 2 oedd Gladys pam gymerodd fy nhad hi'n wraig. Ia, wraig oedd Gladys ddi. Roedd gan dy dad y tifedd. Os priodir Isabella eleni, bydd eto 6 blynedd cyn y dawi yma Dafydd. Ni all fod air i Aberffraw am flwyddyn wedyn. Mae'n un hir. Mae'n berygl i bolisi Aberffraw. A'r tywysog eisoes yn 7.5 oed. Mi hoffwn ddal mab fy mab, etifedd Llywelyn, uwch ben y bydyddfaen. Yn goron ar waith fo oes. Mae gen Dafydd gariadon. Ble rath dy fynydd di, Gwilym? Mae'r cyfnod hapus Gymreig, plan llwyn a pherth ar ben i deulu'r tywysog. A pam y poenes i gael gan y pab yng nghydnabod una'n gyfreithlon, ond i sefydlu llinach Aberffraw o dad i fab, fel a Chiwl Cesar, yn olyniaeth frenhinol ddyn-am. Mae gen Rwffydd feibion. Gruffydd, mab yr ordderch tang wysl. Mab y Gymraes. Trwsi, mi hwn. I gain mlynedd yn ôl, fe rhoddais yn wysl i'm tad, gan hyderi yn ill fy nhad o drafod gwislo. Ddim sio mwy di. Oes, mae gan Rwffydd feibion. Dyna'r pam y dyla fod bris i rai mab i Ddafydd. Fyny dim o'r briodas. Tywysog be a penderfynu. O ddau bwrpas priodas prin yw'r bwysica. Diogelu ffiniau'r deyrnas, neu sicrhau mab yn etifedd. Mae'r teulu'n hir hoedlog. Os caiff Dafydd unios i dad, fe geir y ddau nod. Un wers wleidyddol a ddysgodd Llywelyn i mi. Mae ymynedd i'w amod llwyddo, a mae ymynedd yn anodd i mi. A fa wersi a ddysgais di ddoef? O ti'n briod, a chynadnythau dy ferched. Mi wddys nad oes gan wraig ddim i ddysgu i'w gŵr. Do sôn a'i gyboli. Pa'r glwyddes o wraig gyffredin sy'n brif weinidog a llys genad gwlad. Yn cerdded neu adda brenhinoedd fel Helen o Droia. Dyna ni hangfau. Cefais gyda'n gwaed egni nwy dwyllt fy nhad. Rhag chwalu mywyd, mi ymdeflais i waith gŵr ac i waith fy ngŵr. Glywys di beth wedi'r amdano tan llysoedd Morgannwg ar Mers. Mae arglwyddiaeth Ffrengig i'w Gwynedd, ac mae dy waith di yw hynny. Y cyntaf o'i lun roes Llywelyn a mab na merch yn briod i Gymro na Chymraes, ond bob un i arglwyddio Ffrainc. Fe ffurfiais dy dywysog yn un ohonom ni, a dysgu'r Cymru o'r hau. Paid am dychryn ni hyn o Gwilym. Cystal i ti ddweud fy Llywelyn yn fy ngharu. Cynnu serch sy'n newid dynion. Ti yw'r gwleidydd llwyddiannus cyntaf gefais sy'n ddeallus, Siwan. Does dim lle i anrhefn serch mewn llywodraeth teulu a gwlad. Unwaith erioed a gedais i calon am yr aeth a pholisi. A pha bryd y bu hynny, wraig bwyllog? Pan drefnais i briodas a tifedd Aberffraw, o merch Gwilym brewis wyllt. Beth gora nes ti rioed dywysoges falch? A gweith erioed, os na chaiff Dafydd fab. Wyt ti'n fysyrdanu i, Siwan? Sut hynny lanc? Wyddus ti pam ydes i yma? I drefnu briodas dy ferch a Dafydd fy mab. Wyddus ti pam ymynau'r briodas? Pam ymynodd dy dad? Pam dy gefnder yng ngwyr? Biell delfail brycheiniog. Os angen esbonio,
Priodi ti fod y berffraw i'w cyplaid ydi. Dyna'r pethau ddwedir wrth fargeinion y cyngor. Dyw hynny'n ddim gen I fi. O paid o siarad yn ynfyd. Does gen I ti eto ddim mab, all pedair hogan ddim cadw brycheiniog yn un. A gaf fi drefnu briodasau'r tair si ar ôl. Ni di siarad am wleidyddiaeth y de sydd stafell i heno. Gyda thi, mae siarad am wleidyddiaeth yn amddiffynfa I mi. Pa amddiffyn sy'n rhaid ti wrtho? Credu fod fy mywyd i'n werth I fyw. Os anna ti ofn y gwir? Nid ofn y gwir, ofn I hwyrach I glywed. Gellir stablu peth yn y meddwl sy'n wyllt yn y glist. Dwi fi ddim yn ddychryn I ti, Siwan. Na, gwyt, ddim oll. A mae yna fi fy hun beth ar rwtini deffro sy'n ddechrau I mi. Pethau sy'n gwneud bywyd yn ber. Pethau sy'n gwneud byw yn chwerw. Pethau fi'n fyd, ac a guddies I ongolwg fy hun. Am nad oedd gen I gyfran o'n ddynt, am fy mod I yma'n alltid, am hyn I gwerth fy ngwerth I gynnydd gwlad. Fe wyddost felly pam y des I yma I drefnu'r briodas? Ysgwni. Na, wn I ddim. Allan ni fydd fod. Dau beth ar wahân i'w busnes a phleser, Gwilym. Pleser. Nid pleser yw'r serch arroes I arna ti. Dyw dyweiniaeth di ddim yn hedfan yn ysgafn heno. A'n fy mod i'n rhy hen. Nid I gellwair a thestynio des I ma. Wyt ti'n cofio mae di 10 mlynedd yn hun a thi, gan fam I 4 o blant. Nid cellwair yw hynny. Dyw Dafydd fy mab ddim ymhell o ddoi di. 10 oed oeddwn I. Mi rhodas fy nhad yn Henffordd. Pan welais I ti dywysoges gyntaf rioed. Narwain y babam briodferch gladys ddi. A thyrfar eglwys narllwys rhosynaeth flaen. O thoris I ddim gair o ddi. Allwn I ddim. Roedd yng nghalon yng nghorn yng ngwddw. A minnau heb ffyn. Ond cipiau sy'n o'r osyna fyd and y droed. A hwnnw fi'n hobenydd i'r noson hwnna. Golchais I ddail a chisanau hapus llanc. Wedyn weles I mon o ti'n ystod yma'n garcharo'r rhyfel di'n nghlwyfo. Yn bris gwlad. O roedd yng nghlwyf yn ysgam. Ond bod twymyn arnaf. Mi'n troi a throsi ar wely aniddig. Yna deithos ditha yng nghanol dyfyrynion. Gerdded araf fel ym mhriodas Henffordd at ben yng ngwely. Phlygu. A dod I dy ddwy wefus ar fy min. Llywygais. Roddais fraw I ni gyd. Fe wyddos nad fy nghlwyf i'r achos. Sut y gallwn ni wybod hynny'r noson hwnna? Oedd y cusan hwnnw'n dynged. Fel cusan efsyllt. O, taw, Gwilym. Paid a sôn am beth anhapus. Mae stori Tristan a Gesyll fel hynllef hynna. Nid hynllef wythnosaf adferiad. Marchogaeth wrth ar gwyn yng Nghreigiau Gwynedd. Canu ar ôl cinio pnawn. Roedd neuad arfon fel darn o fwynder Toulouse y dyddi hynny. Gyna'r dawnsio a'r carawsio'r nos. Gwel y troes dy gysan. O gysan cwrteisi yn rhagbrawf ac addewid am hyn heno. Dyna'r pam y des I nôl. Trefnais gyda'r tywysog y gyngrair a'r briodas yn mwyn dychwelyd at y ti. Dybeddiannu di. A heno. Siwan, fe wydde ti hynny. Na, wyddwn I ddim. Feiddiwn I mo'i wybod. Chredwn I ddim y rhoi ti dy gastell y miellt at ferch. I gwistlan go fawr. Mi ro'n fy nheyrnas I gyd am y noson hon gyda thi. Dy gyfaith I gyd. Fel Francis y brawd llwyd. Serch a sancteiddrwydd, mae'r wallgo fratlan y gilydd. Ar ddain dirmygu'r byd. Yn ti than dilyn y ffasiwn ar sant newydd? Roedd hwn yn pregethu'r bleiddiaid, dyna'r sant I ti. Ie. Mi glywais fod Francis yn ifanc yn ten hap chwarag yn mentron rhyfygus. Dwi'n hoffi gwir sy'n gallu rhaid I bywyd ar hap. Cholli mor siriol ar gog. Os yn felly oedd Francis. Ie. Dyna'r sant I mi. Mi weddiaf arno drosod. Fy eiriol am damddiffyn dir ac hap. Ond nid rhag heno. A ffortiwn heno'n angel. Mi drof at feddiau Francis.
am golla I ffortiwn a thi. Ti'n caru perygl ormod. Mae rhyfig dy gellwer yn gyrru arna fi sy'n wraig galed ofn amdana. Paid yn ymerid I Siwan fel yr wyf. Yn blentyn. Hela hap chwarae rhyfel fi felfen I. Fel yna mae gwasgu grawn wy'n bywyd. Phrofi ias y blas a'r daflod y gennau'n llawn. A un o'r grawn sypiau dwi. Mwyn I ddim. Ar fy llw. Y blas beth am bwysig I mi. Mae dy blas di yn blys. Ac yn drachwan tan esgor. Yn boen. Ac yn ber. Sonius di wrth rhywun yn llys fy mrawd am hyn. Wrth bwy gallwn ni sôn. Nac wrth neb mae fi o grymodd wylia'r pasg I drefnu am oder briodas. Do, efallai mi ddwedai syni wrth Hubert y ganghellor a holer y modair cyngor. Pa ots am hynny heno? Dim ond bod Hubert de Burgh yn sarf llawn Gwenwyn a bod Llywelyn fy mhriod gydag erechdau. Fe ddawn ôl a Gwenwyn Hubert rhwng ddwy glith. Pe dofnau Llywelyn y gweithaf. Gladweinydd yw e. Fe gadwa I lyd nes cael gen i'r castell y muell. Dwi'n nabod y tywysog. Dyna fwy na gydwedwn ni sy'n briad iddo ers chwarter canrif, mi credaf. Gall tywysog a Gladweinydd deimlo fel dyn. Gadlonydd iddo. Fe roddaist heno I mi. Rwy'n rhoi heno I ti. Heno rwy'n rhoi my fi fy hunan I ti. Fy ngwely fy ngŵr. Fe wythos mod i'n daddoli. Gwraig briod ganol oed. Un benes a thywysoges o lun brenhinoedd. Roes oed mwy far car dy dalcen ac ar dy gorff. All cyfri'r blynyddoedd ddim cyffwrdd anaddoliad I. Na, heno. Fe na bai ond heno'n fod. Rwy'n fy rhoi fy hun I ti am heno, Gwilym Brewis. Bydd heno'n ddigon heno. Heno I mi yw bydd. Fedri dim angharu Siwan. Hwnnw ddim eto. Heno mae ildio'n ddigon. Fori pwy o wir. Falladd garaf di fori. Pan a fydd heno wrach ond atgof a hirau. Ond ti dy hun am galwodd I atat heno. Ti ar ys y pabi yng Ngwyn Gwylwyr dy borth. Mae fi fy hunan yn unig. Fy rhodd I ti yw heno. Pam, Siwan? Pam fy rhoddwr mawr? Am dy fod ti'n cofio blas beth. Fy blas yn darfod mor fi. A mi ti chwerthin ar perygl. A fy bywyd ar antur mor frai. A bod dorfoledd di'n fy ngallu. A bod troi ti dorfoledd yn ber. A mi bod I nawr yn galan mai. Gwenda. Gwenda y Gwylwyr. Mae'n glamau a phopeth yn dda. Glamau, popeth yn dda. Gwelyn yn gwahodd ni Siwan. Tryd y ffenestr gynta. I anadlu tan erwch yr awel. Rwy'n rhoi yn 5 synwyr heno. Ryddid I bod wrth I bod.
di'r lleiad ar ei gwendid. Machlu dros fforest môn. Menna yn y gysgod o'r golwg. Yn fyd. Rhoi mae ffoni ar y traeth. Beth oedd hwnna? Rhyw gyn cyfarth draws y porth. Un o gwn y gwylwyr. Gelert? Allan ni ddim bod. Ei gymerodd y ci gyda gef. I hela fforest y brenin ar ei ffordd. Dyna ti gi. Ei gwelais yn neidio ar ôl hydd, o glogwyn i glogwyn. A llam na smeiddi ar un march. Rwy'n siŵr o gyferthiad Gelert. Yn y nos, mae'n hawdd cam gymryd. Drawrth y porth. Sŵn bobl yn symud. Fel petai rhywun yn cyrraedd. Y porth y gair yw hwn yna, nag o'r chai. Mae'r milwyr yn newid i gwyliadwriaeth, ar y gan ysmwytho. Dyw'r milwyr wrth newid i tro ddim yn agor y ddor. Mae o yma. Gwylem y Llywelyn yn y gair. Yn bradychwyd ni Siwan. Trap wedi cael. A ni'n ansbio ar y ser. Ac mae ôl llaw cadfridog ar y gamp. Os dim y gallwn ni wneud, rhaid croesawu'r tywysog i'w stafell. Rhaid i'n croeso ni fod yn syml a di ffwdan. Tir dyr y gwely yn breichiau. Rwy'n fy rhoi fy hun I ti fan wylid. Gwilym brewis. Deliais di gynt mewn brwydr. Yn garcharo'r rhyfel cefaist gen I groeso cwrteisi. Rhyddid fy llys, chyngrair, a thrin dy blwyfau. Dyma'r talun ôl. Gwneud pitain o dywysoges a berffraw a minnau'n gwcwallt I greu sbri yn llysoedd y ffraing. Retoreg balchder wedi glwyfo yw gweiddi pitain a chwcwallt. Rwy'n caru tywysoges sy'n briod fel canoedd o arglwyddi cred. Mae'r peth fel twrnamaint, yn rhan o fywyd iarll. Deliais dwi ar dy wely, o'r gora. Mi dalaf yn iawn dy sarhad. Mi dalaf ddilysrwyd dy wraig. Heb lawr ei castell y myell, a merch I ddfab. Talu iawn am sarhad. Llanciau digryw ar glwyddi'r Ffrainc.
Fe gostiodd y ryddid nôl brwydro anrhydeddus dreian dy gyfaith Gwilym Brewis. All dy gyfaith I gyd dim talu iawn am heno. Mi gymeraf dy gastell y miellt. Mi gymeraf dy einioes dithau. Dyna fwy na gyfeiddi di. Mae dy ddicter di arglwydd yn peri ti golli dy bwyll. Fe godau pob barwn yn Ffrainc a lloi gyrra'r mers yn erbyn dy drais a gadael dy deyrnas yn sarn. Fe godau'r pab a'r holl grisnogaeth im herbyn. Mi fynaf dy fywyd. Felly, nid dy falchder a frifwyd. Nag urddas tywysog. Ond cynddaredd. Ceiwch I geg o filwyr. Fy arglwydd. Gaf I ofyn I ti gwestiwn. Ti? Echdoi ffarwelias yn brawd y brenin ar ei ffordd I Ffrainc. Dy frawd y brenin beth amdano fo? A'i wedyn gan Hubert de Burgh y clywes di am hyn. Cos gan Hubert a'i llaid y byd teindra di? Mae Trefaldwyn yn ei feddiant a Gwlad Erging. Ac ef bu Aberteifi a Cherfyrddin. Ai, dyma'r foment I adrodd cyfoeth Hubert. Gwyddost mor fregus yw iechyd iall Caerloiw. Os fydd ef Gilbert farw, fe syrth mor ganog yn gyfan I afael Hubert. Fydd ganddo Nghymru deyrnas nid llai na Gwynedd. Madam, nid cyngor sydd yma, ond brad a flendid. Hologiad fy ngwely am gwraig. Mae Brewis heb air. Does neb ond ef yn sefyll rhwng Hubert a Gwynedd. Neb ond efo rhwng Hubert a Dafydd dy fab. Neb ond efo. Dyna fo, dy ddewis di. Na, chei dim o'th ddewis. Os lleddir, Gwilym, fydd rhannu ar stadoedd Brewis. Fydd y ffordd yn agored I Hubert I ymosod ar Wynedd. Ai, I lwyddo cynlluniau Hubert yr hydroes di adre? Madam, mae dofal amdana heno'n eglur. Nid hawdd yn ddiosg o ddisgyblaeth chwarter canrif. Roedd yn hawdd dios dy ddillad a thaflid y byrdeb i'r moch. Gwnes gam a thir yn gyfadda. Ond dadleuaf yn awr dros y deyrnas a theyrnas Dafydd. A fy ni di brofi mae eri mwyn hwy y cymeres i'r cnaf hwn i'r gwely atat? Bynwn I ti am bwyllo. Welai ddim fod rhoi cyrn am dy ben yn reswm dros dynnu dy ddannedd. Nid digon gen I to dineb. Collais ddefyd gywilydd. Ffrances oedd I. A merch brenin. Mae'r angerdd moesol Gymreig yn ddichwaith gen I. Dos I bregethu dangwys o lynol Wyddelan. Ffrances I Ffrancwr, ai e? Dyna dawgrym? Rwy'n amddiffyn llafur dy oes yn erbyn munud gwallgolfrwydd. Mae bywyd Gwilym Brewis o bwys I deyrnas. Mae bywyd Gwilym Brewis yn dda gen I ti. Wel, ac os felly. Os felly, caiff farw! A deyrnas ac etifeddiaeth I Dafydd... gythro ar deyrnas a thithau! Fe gollais fy ngwraig! Gei dithau gollid y gariad! Fe fyd I mae laddef! Cymerwch I fy'r gell! Beth o fy mrawd y brenin o Ffrainc fe fyd I ddim! Caiff grogi fel lleidr pen ffordd! Caiff grogi! Yn ole si rioed y daro di. Cymerwch efo maith. Cymerwch I thai. A'i chloi llofft y tŵr.